Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم مؤسسين جمعية نهضة العلماء، وخصوصا إلى Kiai Khalil Bangkalan Madura, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, Kiai Wahab Hasballah, Kiai Bisri Samsul, Kiai Haji Samsul Arifin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi Sahibul Bait dan Ketua TPQ Nahdlatul Ummah beserta seluruh jajaran pengurus. Yang kami ta'zimi Kakanda Sahabat Haji Samsuddin dan juga Ketua MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Baranti beserta seluruh hadirin dan hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sitongenna iya acarata metta ladde niro na ipodangnga. Seandainya saya tahu makkeda melo iresmikan wenniewe, saya kasih tahu makkeda sekalian nanti di Muharram. Tapi nasaba sudah terlanjur ini acara, makanja tu kokui 10-na Muharram ni pamulai. Tapi karena ini acara kita, insya Allah kita ambil berkahnya 10 pertama bulan Rajab. Nasaba makanja to tu, tapi demi natuji aserana, aga senna, bukan Rajab, Zulhijjah. Jadi 10 pertama Zulhijjah. Saba iyatu 10-na pammula Zulhijjah, degaga amala ipigau kecuali amal itu sangat dirindukan oleh Allah dan Rasulnya. Jadi iya acarata wenniewe, de tu napada sibawa acarata labe. Nasaba kebetulangngi natuji 10 pammulang uleng Zulhijjah. Jaji namo massidekkaki tu mappamulai 1 lettu 10 Zulhijjah, de to tu napada ko saliwenna tonroi massidekka. Jadi mangkalingaki carama, de napada tu. Lemme mettui barakka'na. Itu yang paling dirindukan oleh Allah dan Rasulnya. Makanya usahakan iya 1 lettu 10-na Zulhijjah, iya ko de nengka tau to massempajang tahajud, taggangkulleangengngi tattahajud okko 1 lettu 10. Taggangkulleangengngi. Iya ko de tulle malai 10 essona, siessona, siwennina. Bettuangenna yang penting engka tapigau okko 10, 1 sampai 10. Karena inilah amal yang dirindukan oleh Allah dan Rasulnya. Sitongenna tu mappuasa makanja. Massidekka makanja tu. Di 10 pertama bulan Zulhijjah. Kemudian, karena ini acara sitongenna sekaligus diresmikan, jadi upasengngi makkeda engka pesenna alena pangulutta Imam Asy-Syaitibi. Makkeda iya nengka addeppu-deppungeng mangkalingagi carama, majelis ceramah, majelis ilmu, atau organisasi, na degaga sikkiri'na, maka akan bubar. Jadi upasengngi yang mengelola ini, talengngi ciddi wenni lalennaro siulengnge, ada satu malam khusus malam zikir. Iya. Jadi de nangaji, massikkiri. Nasaba iya tu maggurue otak e lai latih. Tapi iya sikkiri e atie tu ilatih. Jadi namo maga kanja'na pikirangnge narekko de namakanja seimbanna siba kalbue, marakko itu. Padai ko engka tanah-tanah, namo taleccommo ko de taboloi, de to tu namelo madeceng. Naiya pabbolona atie tu sikkiri. Iya ko otak e tu pengetahuan. Jadi taimbangkan iyaro. Jadi pasenna tau panrita loppo iya mappasangnge makkeda iya nengka majelis na ilmu toli paddissengeng nappaggurungeng na de napassikkiri maka akan layu. Bettuangenna akhirnya akan kering. Iya. Jadi iyaro penting uwasiatkangngi, makkeda nasiuleng modi dalam satu bulan kan dua kali satu minggu. Iya, dua kali satu minggu. Tasapparengngi ciddi wenni okkoro, nionroi massikkiri. Hanya zikir saja. Jadi aja na anak guru mangaji, ipasikkiri. Iya, alhamdulillah ada ya. Oh, Yasin dengan tahlil. Iya, malam Jumat. Ya, alhamdulillah. Jadi itu sangat bagus narekko tulle pannennungengngi, nasaba itu perlu dilatih. Cuma memang nanti pada saat jalan, makanja narekko iyaro zikir e itu bersanad. Yasengnge bersanad, kita ambil langsung dari gurunya. Bisa weddingmo tu banyak di NU ini yang punya sanad zikir, termasuk kemana mopi tu gurutta. Bisa kita undang, iya ko iya aja na iya, nasaba saya tidak fokus ke situ. Jadi makanja kamu tu, bahasanya Ustaz Rusmin ada, bisa nanti diijazahkan untuk sanad zikir, bahkan bisa gurutta Puang Makkah bisa kita anukan, Habib Puang Makkah bisa kita ambil langsung dari situ. Banyak yang bisa dianukan. Iya, ya ko langsung ko gurutta Puang Makkah, langsung ko tona. Iya, itu diambil. Apalagi itu dia dari muassis NU. Jadi secara sanad zikir bisa kita ambil, kemudian secara sanad keturunan itu juga. Nasaba anakna pendirinna NU Sulawesi Selatan. Makkiro. Jadi itu yang paling bagus. Pada itu tu nasembara to mala sanad zikir. Kemudian, iya tu kongka gaga ijama makkoe, tantangannya juga berat. Iya, luar biasa itu tantangannya. Ina mega to tu bicara. Ah, iya. Tapi dena marigaga. Apa makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko engka deceng mupigau na nengka tantanganna patterrui. Nasaba engka tu kedudukan najanciangekko Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko engka deceng mupigau na de toga tantanganna salai bawang. Maka moega tau wedding jama tu jama-jama. Itu pesanna gurutta. Jadi, wasiatkangi pasti ada ujian. Ujian-ujian itu pasti datang. Tapi sitongenna, iyatu ujian e, narekko meloki mabbicara hakiki, Puang Allah Ta'ala mato tu pakangkai. Supaya dena to makkita lokkoro. Iyatu idi, iyako yangkalingai adanna tauwe, maderri baruba perasaangnge. Iyaro Puang Allah Ta'ala nattungka, makkeda nekkelorengngi kada aja je ne rumuangkalinga, iya bawang. Makanya itu ujian itu sitongenna supaya kita fokus kepada Allah, bukan kepada manusia. Apa iya ko okkomi tauwe melo fokus tu, degaga ko bicara tau lino, jangangi. Tuh, dega purana tu, istilahnya engka si pigau salah si, dega pigau salah toi. Itani gare cale e, mabbage-bage nasa masogo, de nabbage nasa sekke paga. Ita kan. Degaga tu, dega. Tetap salah, dega pokokna kepala desa makoto, engka bantuan ipatamangi naseng, ai, maka tega matu nala ko tamero bantuan. Sana dega bantuan naseng maneng ka mana kepala desa, de managa pembangunanna, itani gare. Jadi, de tu gaga, de gaga jama, de gaga tantangan. Pasti engka tau bicarai. Pada mitu ko masigi, pasti engka. Imangi makoto, maponcoi baca naseng aga je imang, de aja ga napala. Tuli surah pendek minala, Qul Huwallahu minata. Sisenna malampe mate naseng mapeddi uttu, de messuju, mana ko lampe na bacana. De makotiha, de gaga, de tu gaga ko kehidupan itu pasti. De tu ya, tapi makkeda gurutta, nakkeloremmi tu Puang Allah Ta'ala supaya fokuski lokko alena. Jadi, iya ko rupa tauwe tu melo yonroi sanre, malemma sanre sanre. Makanya saya sampaikan kepada yang mengelola ini, setiap mau memulai acara, kita bertawassul. Iya, tawassul ki. Takiringangi Fatihah Nabitta sibawa wali, para wali-wali Allah, termasuk muassis NU. Itu muassisna NU mappammula Kiai Khalil Bangkalan, Madura, kemudian Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, Kiai Wahab Hasballah, Kiai Bisri Samsuri, dan Kiai Asad Syamsul Arifin. Itu ke bawah. Jadi, itu penting. Nasaba energi. Makanja to tu matu ko engka to acarata ziarah kubur. Iya, jadi ada ziarah makam. Jadi tau panritata okko Sulawesi, aga senna, Sidrap e, taziarah-ziaraiwi. Gurutta Kiai Haji Abdul, aga senna, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Engka to tu gurutta Kalipa Baja. Engka to tu Sebojo. Engka to Sayyid Karama. Engka to Seboddi. Mega tu, mega tu ko pa onronna menurut alena gurutta Puang Makka, makkeda Sidrap itu adalah sungguhnya para wali. Onronna metto walie sipulung. Okkopi Sidrap nappa tabbage. Jadi, iyatu Sidrap onronna memetto walie. Iya. Jadi, itu barakka'na Sidrap tu. Jadi, makanya, tasiara-siara iyaro. Apa iyatu walie, Pak, de tu namate, de namate. Puang Allah Ta'ala makkeda, sesungguhnya para wali-wali Allah itu tidak mati di sisi Allah. Apa alamna tu te kokkoni anu, itu alam barzakh. Ya ko makkeda barzakh kan tembus situ, situ mana. Tembus pakkitanna lokko lino, tembus to lo suruga. Iya, jadi bagus itu kalau ada ziarah. Iya. Jadi magampang mo tu makkeda koki jolo lao. Itu. Iya, loki siare kiri-kiringangi pate gurutta. Jadi itu wasiat-wasiat saya sebelum ini, nasaba ko tantangan tu na, karena makkeda pasti engka, kemudian kita juga harus istiqomah. Nanti juga saya kasih amalan khusus untuk Pak, iyatu bolae ko nonroi te mangaji barakka loppo. Iya, insyaallah barakka. Ini menjadi saksi Bapak Ibu sekalian. Iya ronna alena tomatoatta yang membaca Al-Quran itu luar biasa, Pak. Pak, tapi iyatu korangnge namudahkan itu Puang Allah Ta'ala. Namudahkan. Tapi iyatu korangnge de tu napada oki bahasa Indonesia. Iya korangnge ko tasalai, nasalai tokki. 3 taummi de tangaji, de natissa tu bacai. 3 taummi de tangaji, de natissa mangaji. Ya bahasa Indonesia, ya napura mo taggurui de, na namo silalo tammoto issa to baca. Iya baca Korangnge de. Nasaba engka hadamna tu Korangnge. Engka hadamna. Tassiddie la palettu engka malaeka monrongi. Iyanaro yaseng hadam. Engka to tania lapaleng, mattungke kata. Misalnya, Bismillahi Rahmani Rahim. Engka hadamna iyatu. Jadi, iyanatu napake tau panritae makkeda engka metto tu isa'na lapalengnge. Nah, jadi iyaro Korang iyampai hargai, namo siddimi hurupu ihargai toi, nasaba engka hadamna. Engka malaeka'na. Iyanatu ampai wettunna ipaturu Qul Huwallahu, pada eganna sepertiga malaikat Al-Quran itu bersama surah Al-Ikhlas. Iyanaro nakkeda tau panrite, iyatu ampai makkeda Nabitta, mubacai cica Qul Huwallahu, pada ko mubaca sepertiga Al-Quran. Nasaba malaeka'na surah Al-Ikhlas sama dengan sepertiga surah ayat di dalam Al-Quran. Nah. Jadi, iyatu ko engka bola ibacang surah Al-Ikhlas, mancaji pallawa iyatu. Iyanatu ampai Korangnge, laiyala, ya kesanna, yala waju-waju, yala pakeang. Kega yaseng, engka tu yaseng puang ko ale to, ibaca Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, surah Al-Ikhlas, ayat kursi, nappa yabberrungeng lao ko pala limae, nappa la yaseng puang ko watakkalewe. Iya ko meki patamai, ibacai, nappa yiso, la yiso itama, kada. Mapellapi nappa ilappesseng. Dua rupa tu. Iya ko meki yalai pa isaliweng, iyanatu yabberrungeng. Iya ko meki patamai, ipatamai. Idi mani kega meta pake. Tapi iya ko to me matinro, isaliweng. Iya ko to moto, makanja ko yiso itama. Itu ko pasenna gurutta. Paddissengeng iya walengnge. Ya toh? Jadi, namo ya kursimi, namo ya kursimi baca. Nappa lai, iya tu ampai ko to pura millau doang, ko to millau doang. Itu millau doang asalamakeng. Pura iyaro ibaca Fatihah cappa, na nappa lai iso itama. Iso itama, yalai barakka'na. Tapi sitongenna ko alena pangulutta Imam Syafi'i berdasarkan hadis Nabi, iya ko to millau doang na tolak bala, ipangolo saliwengngi pala limae. Ajani pangolo laleng. Misalnya makkedaki, "Allahul ladzi la yadurru," mangolo saliwengngi. Ajani pangolokko alewe. Apa iya tu ko mangolokki alewe, laibawai abalae lokko alewe. Iya ko pangolo saliwengngi, itolak yasenna. Makanya ko runtuki tau millau doang na pangolo saliwengngi limanna aja takkeda mage sia nengka pajara baru massehere si ko millau doang. De, idi mi makurang pahang. Itu ya. Jadi itu anunya. Tapi engka melo sampaikangngi, makkeda iya tu Korangnge, iya tau matoatta riolo mappangaji, makanja, nasaba nappagguruangekko nadapi siddi aya engka aya tertentu, biasa napodang anak gurunna makkeda, "Na, iya ya itu wedding ipake makkoe." Iya makkokkoe tadde maneng ero. Meloka sedding, kokkui anutta e, tapake iyaro. Iyako nabacai tauwe mangajiwi, tapaggurui mangaji, iyako nadapi ayat-ayat tertentu, tapapahangi, makkeda iya ayat itu wedding tu yala sima. Bettuangenna, wedding yala paddoangeng, wedding yapala pake salama, kega wettu nibaca, wettunna iya. Tapagguru iyaro. Supaya de nangaji bawang, nalai barakka'na Korangnge. Iya. Jadi penting itu, kega termasuk ayat kursi. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Barakka maneng itu. Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah. Laqad ja'akum, 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Iya makanja, Suratul Mulk. Podangi makkeda itu kepitenna koro Suratul Mulk di yase. Iyaro taamalkan, bacai cica siesso siwenni, cica mo. Tapi wettunna ibaca, mappammulai mangaribi, lettu sebelum loro. Jaji aja tabaca yolona loro lettu purassara. Usahakan kita sapparangi wettu kue. Mappammulai monrinna mangaribie, lettu sebelum loro. Tasapparangi wettu, kega wettu nawedding tabaca. Ko meloki, pasenna gurutta Kiai Haji Muhammad Sain itu, Abdul Ghani. Makkeda iya ko Suratul Mulk itu aga gunana? Pake salama ko laleng kuburu. Degaga tau buru watakkalena tu, narekko nulle pannennungeng itu Suratul Mulk nabaca. Istiqomah dia baca satu kali dalam sehari semalam. De nanrei tana watakkalena tu. De to tu nakennai pacalla kuburu, yaitu ampai Suratul Mulk, makanya Nabitta surah Al-Munjiah. Perisai dari azab kubur. Nah, iya. Jadi tomatokku, apa, macawe-cawe ni tu. Iya ko, jadi macoco e kan, manessa ciddi mani tajeng. Dena mungkin mate malolo ki to. Pasti mate matoki. Yopu idi malolo e dua mopa ko de to mate malolo to mate mato. Itu. Yopu idi to mato e dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Tapassadia eleta. Itu. Tabaca iyaro, tillaui barakka'na ko pura tabaca. Kiaga mudahkangngi Puang dengan berkah Suratul Mulk, tamudahkangngi amateangekku, taterrangi kuburukku, tapaleppaka pole ri paccalla kuburu. Minta berkahnya. Insyaallah. Suratul Mulk, Tabaraka. Pa iya tu surah lima itu enneng, bahkan enneng. Enneng tu surah nabaca Nabitta. Wenni-wenni ero, demi ni ro leko idi. Termasuk surah Yasin. Ada Suratul Mulk, kemudian Ar-Rahman, kemudian Waqiah, kemudian Kahfi. Nabaca itu Nabitta. Jadi, ibaca itu ko, tapi de nulle di wenni-wenni to, eta sappa ni. Tapi engka maneng motu turunanna. Kegiasa turunan. Ayat, aga sana, surah Yasin, turunanna ayat kursi. Surah Yasin turunanna ayat kursi. Surah Ar-Rahman turunanna Inna A'taina. Magi nakkeda ku turunan, ini perlu, aja takkeda maponco ilari lokoro de, makie. Iya tu surah Yasin pattolak bala. Pattolak bala. Na iya pattolak bala e termasuk ayat kursi. Iya tosi tu Ar-Rahman, pappatennang ati. Tenangan keluarga. Tapi Inna A'taina, pappatennang ati to. Itu jadi, itu ya. Jadi, ini mani, yako makkeda de nausempa bacai Ar-Rahman, tabacai Inna A'taina, supaya tenangi atitta. Iya nengka tau maderri cia matinro matanna, tuli tassela-sela, maderri mabbarebba arona, baca surah Yasin. Baca surah Yasin. Paja tu. Tapi makkeda, wah, de bisa mengaji ustaz, malampe ladde. Ayat kursi na. Ya ko demo patapala ayat kursi na makunru tongeng iya. Tapi insya Allah taggurumi matteru, aggurumoki. Insya Allah nalengi tu kemudahan Puang Allah Ta'ala ko Korang. Nappani akkapalaki. Akkapalaki. Angaji padaki Imam Tasyafi. Makanja ko mangaji padaki Imam Tasyafi. Iya tu Imam Tasyafi mangaji, de nalette ko de napalai. Ipangaji ko gurunna, deni palette ko de napalai. Jadi pas temma napalati Korangnge. Maka kanja, makkeda siddi naya nabaca, muapalapi mulette. Makkeda makunru apa je otak ko to matu anu stas deken ri kile makunru na mulanya 500 na de muapalai. Kan naciddi mi tu aya e. Ko purani tapala, talani panguppu ko massempajang sunnaki. Talani panguppu iyaro. Makkitu. Jadi angaji padaki Imam Tasyafi. Namoje tu anak, taidi anak-anak biccu ko to memang pangaji pada Imam Tasyafi. Temma to tapala toni. Jadi iya tu ampai to panre riolo, dia tu nakkapala Korang, laomi mangaji. Tapi iyaro gurunna, de napalette'i, narekko de napalai. Jaji nabaca lima aya, lima aya, de mulette ko de muapalai. Yopu idi iya namalengngo nasapalari ni. Apa engka adi de na mebotting. Mi panre temma gare. Itu, iya to aro. Ya, tapi de to nagaga panre temma kapang okko di. Nggak de to. Jadi iyaro perlu ro, oh, sampaikan itu. De, penting iya he. Nasaba iya ko meki, de to tu nakkeda ipatemma pakorangnge yapala apa namalolong syafaat. Iya tu tau makkapala Korangnge, iya lessa tu syafaat ko sori monri. De nakkeda napala Korangnge 30 geso, iya takkapalamo, Namo de nalettu, namo limami ayat tapala, yang penting makkapalaki matteru. Natamate, berarti kita meninggal dalam keadaan menghafal Al-Quran. Makkitu sitongenna, jaji aja tapettu rennu nakkeda, "Woi, ega paje tu, de ipatu bacang." De, namo ta akkapala mokki, yako, makanja tu ko mappangajiki, misalna mappangajini makkoro, tapamulani Suratul Baqarah ayat 1 sampai 3 misalna, tuli tapakoli-koling ero nabacai, iya matu kongkai, pemangnge, tatutu'ni Korangnge nappa tasuro bacai, makkomotu narang. Lolo, tadde simonri, pamakoatu, padari ko mabele-bele tu, tadde kada aga naro sambunganna, cappana, de namarigaga, de namarigaga. Taggurui matteru. Kemudian, makkada biasa mitau mancaji imang, mitau bang. Iya tu bangnge de to nancaji masalah. Iya mitu imangnge parelluki matika. De nasembarang. De nasembarang. Parellu to yassikolang cedde iya tu imangnge. Iya. De nasembara, Pak, mega tu makkokko atau iya namakanja na bacana tappa meloni maju. Itu, ayo poko sibamoki okkoe, de, saya itu sebenarnya kalau imam paling takut. Nasaba biasa wa guru tasawufna imam. De tu berani mancaji imam, Pak. Saya ndak berani. Nomor dua, de metto namakanja bacaku. Tapi iya tu imangnge marejjing. Marejjing. Ndak sembarang itu. Jadi, iya ko meloki makkeda aja tagampangeng iyaro maju, layolo. Aja ni gampang. Iya pokok bahai idi mani bawang. Namo meloki akkatellu bang, de to namarigaga. Iya mi ko imang atika. Papatikakeng, de nasembarang. Aja nakkeda maggurunna mangaji te weddinna mancaji imang, de. Aja. Jadi untuk imam, tapi makanja sero makkeda, ka biasa siladaki sappa meloi mappawitiri. Apa manu je tu NU. NU mo tu ko isaliwenna Ramalang. Yami ko Ramalangi madari mancaji Muhammadiyah maneng. Apa arua